Vamos a repetir. Toma otra pieza. Con el lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro. Vamos a necesitar cinta satinada de 4 centímetros de ancho, tijeras, tarjeta de molde, una brocheta, pistola para aplicar silicona, encendedor. Comencemos. Con la tarjeta cortaremos la cinta con las medidas de 8,5 centímetros de largo. Dale hasta 6 vueltas para que no varíen esas medidas. Y cortas. Debes tener un total de 16 piezas. Quema los hilos de los bordes de cada una de las piezas. Toma una pieza. Con el lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro. No presiones mucho en esta parte. Aplica silicona. Dobla la otra punta hacia el mismo centro y pegas. Dobla la punta del otro extremo hacia el centro. Mira cómo se forma esta parte. Aplica silicona. Doblas la otra punta y pegas. Vamos a repetir. Toma otra pieza. Con el lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro. Aplicas silicona. Dobla la otra punta hacia el mismo centro y pegas. Dobla la punta del otro extremo hacia el centro. Aplica silicona. Doblas la otra punta y pegas. Una vez que estén listos los 16 pétalos, vamos a agruparlos. Primero, 2 pétalos juntos y lo pegamos así. Otros 2 pétalos juntos, así. Unimos 3 pétalos. Unimos 4 pétalos. Unimos 5 pétalos.
Toma una brocheta, aplica silicona en su punta y lo introduces en uno de los pétalos de A2. Coloca silicona en la parte satinada. Y enrollas apretando un poco. Hasta terminar con la punta hacia arriba. Y ahora vamos a cerrar cada uno de los grupos de pétalos. Pero el grupo de 5 pétalos lo dejas así. Inserta en la brocheta el grupo de 2 pétalos. Inserta el grupo de 3. Inserta el grupo de 4. Y con el grupo de 5 pega el primer pétalo por su parte satinada, así. Fíjate que está sobre el centro de un pétalo. Y después vas pegando uno por uno, rodeando la flor. No debes ajustar, solo ir colocándolo.
Estos son los sépalos para esta rosa. El tutorial paso a paso te lo dejo en la casilla de descripción. Rellenamos el centro. Colocamos la cinta floral y listo. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. Hasta la próxima.